Nagtatanyag an Department of Trade and Industry, DTI Eastern Samar, hin pautang nga maabot 5 million pesos pinaagi han Small Business Corporation, SBC, para han mga negosyo nga apektado han krisis ha enerhiya. Sumala kan OIC Provincial Director Pedro Bimbo Tan, pwede umutang an mga business owner hin maabot 5 million pesos nga waray collateral, may-ada 12% nga interest kada tuig, ngan may-ada usa ka tuig nga grace period. Para naman han may collateral, pwede umabot hin 20 million pesos an pautang. Gin-aaghat ni Tan an ngatanan nga micro, small and medium enterprises, MSMEs, nga magsumiter hin aplikasyon para hini nga programa. Pulong niya, pwede mag-apply an mga negosyante ha opisina han DTI o pinaagi online gamit la an ira cellphone. Gintagan duon liwat niya nga kinahanglan rehistrado ha DTI an negosyo, ngan may-ada business permit tikang ha lokal nga gobyerno. Ini an iginhayag ni Tan ha ginbuhat nga public hearing han Sangguniang Panlalawigan han Eastern Samar, kasumpay han duha nga ginuundong nga ordinansa nga nagtutuyo maibanan an epekto han National Energy Emergency ha probinsya. Para ha Bagong Pilipinas, Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.